Hindi, sige, sige, ano, sige. Yan, huwag nang bibitawan yung facilitator. Tapos sabay segunda, yan. Lubog pa, sabay. Yan, sige yan. Bitaw clutch, bitaw pa, yan. O, yan. Pwede dahan-dahan. Habang sa'yo mami, panis to. Yan. Sige, signator mo lang. Tapos bilisan mo konti. Yan, o. Ano. Papalala lang, nagpaka-tricycle. Yan. Sige, sige. Sige. Ay, segunda ka lang muna. Nakabitaw ka na, no, di ba? Pag malapit na tumigil, biglang tatapa kami yung clutch, ha? Sige. Yan. Sige, sirinador mo pa, para ano, hindi ka na, yan. Yung minter mo lang, yan.